Цӕгат Ирыстоны Уӕллаг Фыййагдоны республикон пульмонологон центрмӕ се нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынмӕ ӕмӕ рӕуджыты низ дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕрцӕуынц республикӕйы цӕрджытӕ дӕр, нӕ бӕстӕйы иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ медицинон центры хъӕуы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын, ног кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Рынчындоны уавӕрмӕ ӕркаст нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Уӕллаг Фиагдоны республикон пульмонологион центрыл цӕуы 45 азӕй фылдӕр. Уӕдӕй абонмӕ дзы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ иу хатт дӕр нӕ уыд. Кӕд ӕмӕ рынчындон ӕмбӕлгӕ уавӕртӕй ӕххӕст нӕу, уӕддӕр сӕ куыст иу уысммӕ дӕр не рлӕууыд. Ам суазӕг кӕнынц канд нӕ республикӕйы цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы иннӕ регионты минӕвӕртты дӕр. Вадим Демидов ӕрцыд Мӕскуыйӕ. Бирӕ азты дӕргъы хъӕрзы рӕуджыты низӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы центр цы дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕны, уыдон ын тынг фӕахъаз сты. У меня здесь живут родственники. Ам мӕ хиуӕттӕ цӕрынц, раззагӕй ацы центры тыххӕй дӕр уыдонӕй базыдтон. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ дзы цӕуы. Тынг зӕрдӕхӕлар кусджытӕ, ӕппындӕр сӕ ницӕмӕй у мӕ бон рахъаст кӕнын. Тебиаты Зирӕт ныр 11 азы дӕргъы ӕхсӕз мӕйӕ ӕхсӕз мӕймӕ йӕ улӕфӕнтӕ дзӕбӕх кӕны ам. Уыимӕ тынг райгонд у дохтырты куыстӕй. Мӕ иууылдӕр иу адӕймаг сты, афтӕ дзӕбӕх. Ӕмхуызон дохтыртӕ, кусӕгӕй дзы чи уыд, хицауӕй райдаймӕ иууылдӕр овронг, ахӕм дзӕбӕх сты. Тынг хорз нӕм кӕсынц. Цыдӕриддӕр сӕ бон у, нын кӕнынц. Ӕмӕ та дзӕбӕхӕй ацӕуӕм. Ӕмӕ кӕд дохтырты куыстмӕ аипп зын ӕрхӕссӕн у, уӕд цы уавӕрты кусынц ӕмӕ рынчынтӕн цы фадӕтты ӕххуыс кӕнынц, уыдон сты зӕрдӕхсаинаг. Конд нӕу зӕронд, зӕронд хӕдзар. Бирӕ йыл цӕуы ме мгыццыл цӕстӕнгас, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыдонмӕ дӕр амӕлттӕ нӕй, фӕлӕ ӕмгыццыл уӕддӕр афтӕ мӕнӕ дыккаг уызы цотмӕ куыд кӕсынц, афтӕ куы кӕсӕд, афтӕ дӕр нӕ цӕуы. Гыццыл дзы цыдӕртӕ хъӕуы. Ма адӕмӕн дӕр уӕд сӕ зӕрдӕ райы, гыццыл зӕрдӕ адӕм уӕд куыд сфой. Ӕрӕмбырд вӕййынц ӕнӕхъӕн Ирыстон, растортӕ сӕ сӕнтеттӕй цӕуынц. Фӕлӕ медицинон уагдоны лыггӕнинаг фарстатӕ ууыл нӕ фӕвӕййынц. Нырмӕ рынчындон ӕххӕст нӕу рентгенаппаратӕй, физиотерапевтон кусӕнгарзӕй ӕмӕ спирографӕй. Хъӕуы сӕ ногӕй баивын. Дзырдӕн зӕгъӕм, спирограф ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы нӕ кусы. Фиагдоны центр бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Бафӕндыд ӕй хи цӕстӕй фенын рынчындоны уавӕр. Пациенттӕ нӕм вӕййынц рӕуджыты низтимӕ. Сӕ фылдӕр сты рӕуджыты низтӕ. Ахӕм низтӕ ма астма, хобл кӕй хонынц, хроническая обструктивная болезнь легких. Иннӕ низтӕ. Вӕййынц ма нӕм мӕнӕ афӕстаг рӕстӕг, афӕстаг афӕдз, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ковид кӕй бахъыгдардта, пневмония кӕмӕ уыдис ковидӕй, ахӕм рынчынтӕ дӕр нӕм ӕрбацӕуынц. Сӕхи дарддӕр дзӕбӕх кӕнынмӕ. Мӕнмӕ ис постковидный синдром, мӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы, мӕ йемӕ дӕр архайын. У, размӕ цӕуын хъӕуы, ног оборудовани хъӕуы, ног амӕлттӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй пациенттӕн дӕр сӕ рӕстӕг ӕрвыст ам ӕнцондӕрӕй цӕуа. Хъӕуы кусын ууыл. Рынчындоны кусӕнгӕрзтӕ ногтыл баивынӕн республикон бюджетӕй рахай кӕндзысты 33 милуан сомы. Ацы ногдзинӕдтӕ куы фӕзыной центры, уӕд ӕмбӕлгӕ анализтӕ раттынмӕ дард цӕуын нӕ хъӕудзӕн. Скӕнӕн сӕ уыдзӕн ацы медицинон центры. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ пульмонологон центры кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.